Hnub no hnub vas thib 28, lub ob hlis ob phav nees nkaum rau na. Los nag tau ob hnub no, los nag tau ob hnub no lawv cov qos ntshe lwj tag os. Kuv coj nej mus saib na. Peb ntawm no yog thoob nas mis na, yog ntawm tshav pob ntag. Nej caum kuv thiab peb mus saib saib zoo cas na. Au yos, ntuj dub nciab li no xwb os kwv tij neej tsa. Peb yuav mus saib lawv cov qos na. Lawv cov qos ces ntshe yuav lwj tas li lauj, pab hlub lawv dhau os. Nej sim saib seb, lawv cov qos ces cov khwb li no kuj muaj li, ntau tiag. Yuav cas zoo no. Twb qhib tsis tau ziab tshav yom, twb tsis tshav ntuj li, los los nag xwb ces yeej muab khwb tau ob hnub peb hnub no ntshe qos ntshe lwj tas li os lauj. Muaj cov nyob puag nrad ces cia li, cov puag nram tshav npam nrad ces cia li tsis npog li na. Cov nrad na, cov nrad ces cia li qhib dawb paug cia li ntawd na. Kuv coj nej mus saib lawm pob nrad na. Cov qos na, hnub no yog hnub thib 28 na, ob hlis ntuj 2026 lawm. Ntuj los nag, ntuj dub nciab li no thiab xwb os hnub no na. Cas na, tag kis no yog 6 moos sawv ntxov na. Cov txawj fiv yeem, fiv yeem kom txhob los nag thiab lauj. Cov zoo li no ces xyov yuav ua cas, dej meem mias no xwb os. Puag nram no, nyuaj los kwv tij lauj, tsis pom qab yuav ua cas lub ntuj no. Nej saib saib cov no na, cov no ces tsoom hais tias tsis vov li os, cov no tsis tso li no li xwb os. Yos, peb sim mus saib saib seb ze seb zoo cas lawm. Zoo no. Ntuj los los nag ces pab tsis tau kwv tij. Cov no nyuam qhuav tsuav na, cov no na, nyuam qhuav tsuav ces nyob yuav tsum li cas thiab cov no. Cov no yog cov nram tshav npas na, tsw qaub ntxiag xwb os. Cov nyob puag nram no dub dub xwb os. Tsam hnub no los ntuj dub nciab no los thiab xwb. Cas li kwv tij, nej cov txawj fiv yeem ces fiv kiag ib lub yeem es rau seb puas tu nag mos, puas tshav ntuj mos. Cov pem tshav pob pem no ces npog ntaub cia xwb. Saib li no xwb peb mam li soj ntsuam saib dua lawm tom ntej na. Lub xov tooj thaij thaij duab tsis nyob ces hnub no kuv muab li no thaij xwb ces pom tsis tseeb txhob xav li cas.